Hebru-te a lian 4. Tua ahih ciangin ama khawlna sunga lut nading kamciam om lai ahih manin khatpeuh tua sunga lut dingin a cinzawh loh khak ding kidawm ni. A hang in amaute zak bang tektekin eite kiangah hong kihilh lungdamna thu i za hi. Ahi hangin a zate in upna tawh a gawmkhop loh manin amaute zaksa thupuak amau adingin kimanna a nei kei hi. Pasian in, "Tua ciangin ka heh a, amaute ka khawlna ah a lut ngei kei ding uh hi," ci-in kiciamin ka genkhia hi, a cih bang tektekin tu-in a umsa eite tua khawlna ah i lut hi. Tua hi a, leitung a kipiansak khit nungsang a nasep a zawhsa ahi hi. A hang in mun khatah, "A ni sagihna ni-in a nasepna khempeuh panin Pasian a khawl hi," ci-in tua kammalte tawh ni sagihna thu a gen hi. A tunga thumal sung mahah, "Amaute ka khawlna sungah a lut ngei kei ding uh hi," ci kik hi. Pawlkhatte tua khawlna ah lut thei lai ding uh a, a beisa hun sunga a kiang ua lungdamna thu kigen a zasate amau thuman lohna hangin a lut thei kei uh hi. Tua ahih manin Pasian in nidang khat seh kikin, "Tuni," ci-a tua a cih khit a sawtpi ciangin a ma-a gensa bangin David tungtawnin, "Tuni-in ama aw na zak uh leh na lungtangte uh khauhsak kei un," na ci hi. A hang in Joshua in amaute khawlna pia khin hileh Pasian in tua khitin ni tuam khat thu gen nawn lo ding hi. Tua ahih ciangin Pasian mite adingin Sabbath khawlna khat om lai hi. A hang in Pasian khawlna sungah a lutte khempeuh in Pasian ama nasepna pan a khawl bang tektekin amau nasepna panin khawl ciat ding uh hi. Tua ahih manin amaute hong lah thuman lohna zui-in kuamah puk lo a, tua khawlna ah i lut nadingin i hih theih zahzahin hahkat ni. Pasian thu nungta-in hih theihna a nei hi. Langnih a hiam namsau sangin hiamzaw a, nuntakna le kha, tang le guhngekte nangawn pailatin khen thei a, lungsim ngaihsutnate le lungtang tupnate khentel thei hi. A kipiangsak khempeuh Pasian muhna pan a kisel bangmah om kei hi. I thu i tut nading mitmuhin a kisin bangmah om loin kitel sinsenin om hi. Tua ahih manin eite in vantungte khengin a pai tulpi Pasian Tapa Jesu i neih khit nungsang i pulak tua upna kiptakin len ni. A hang in eite zawnkhalna hong thuakpih thei lo tulpi nei i hi kei hi. Ahi hangin eite thuak mah bangin zetna pawlvah thuak ngei ahi hanga mawhna nei lo tulpi khat i nei hi. Tua ahih ciangin eite in lainatna i ngah a, i kisap hunhuna hong huh ding hehpihna i ngah nadingin kimuangtakin hehpihna tokhom zuan ni.